الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله. أستغفر الله. Ko laali kono ko nene. Ɓe tortona ɗum, so ɓe yiɗi ɗum ɓe ƴetta téléphone. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray en tuni jamaa on, mo kala e won place mo. Mo kala e won place mo. Sina mi yaltoowo salli ngagol. Haray mo kala won ka wonɗo. O yahay kadi sakkitagol, o renndo haa o renndo kadi, o renndo ɗo ko ɓaawo ɗum. So wonaa ɗum, so yalti, o alaa kadi. Haray e jooɗi jamaa men ko ɗon ɓe ndeeni, e woni ka wonde ɗon e jirtaani, ɗon ko alaa waɗde. Kono ka wiide ɗo e jirta yeeso ma ɓaawo, ɗon ko ɓeyda. Donc, wiide ɗum waɗu, haray deƴƴe ka wonde ɗo yandi, yeeso ɓe mari haaje mum ko ɓe yinna e ɓe kotto. So heddii ko mo ɓe woni ka ɓen ko wona. Téléphone wonaali de. Ɗo lan ɗum, oy, oy. Haray jamaa on no toraa telefonji ɗin, goɗɗi no sonude ni fewndo ɗoo ni no naneede, naanele anndintinaama. Jamaa on toraama aynugol telefonji muuɗum ɗin, hara ɗi so jaali yimɓe ɓen. Haray jamaa on toraama ɗum, ni meɗen nande goɗɗo no sonude. Haray jamaa on yandi yo ɓe watta yilla e ɗum. Amma filmugol ngol, maa si wonaa ɗum, yi'ugol no tiirude foto. Ɗum ɗon kala nanngidaaɗo e mum, haray ko kanko waɗi haa ka o hewtoyi woo, haray kanko naɓi hoore makko. Kanko ɗaɓɓani hoore makko on visa ɗon. Haray non jamaa on jeejaama ɓe watta yilla e ɗum ɗon. Yande gila ɗo haa dow ton, ka sonnaaɓe ɓen haa yeeso ton. Inchallah. Haray karamoko en, jonde meɗen, en halfintini on gano. Non, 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 c'est comme ça. Haray sonnaaɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen, hay gooto newnanaaka filmugol, gooto newnanaaka tiirugol foto. Onon sonnaaɓe halfinaaɓe fii sécurité ɗum ɓen, haray kala mo yiiɗon no heɓi waɗde ɗum, ko yo ngeru haa heɗoɗon téléphone on e joomum. Awa haray kawti hewtoy ɗum, kanko waɗi ɗum hoore makko. Haray en torike ɗum jamaa on. Batte ga, batte ga. Téléphone kadi no accaa ka hurgoji. Kawti ɗi hurgo haa ɗo. Ɗo ko onon jooɗii tan kaw. Ɓe foti on heɓande place, parce que golle laaɓaali nangayde fof on ɗo waɗde. Hein? Ɓe foti on ɗaɓɓande. Haray ɗum en haa jooni anndintingol juɓɓude ndin. Sabu ko on fuɗaa kanko kala e ɗum e nokku mum. Kala ma yaltude ɗum tan e ngol. Haray ɗum ɓe kaydi no e ko waɗa. On tigi nen ɗon ɗon so yaha. Après konngol o yalta mo fii si wonaa ɗum so retaaki ɗum ɗon ko yehi. Min mawɓe o tawi wonaa ɓe retaaka ɗum ɗon. O e muññondira. O feƴƴira. Kay haray ko maa ɓeydaa. Gila ley haa dow, a woni futuro juulaama ɗo, haray hannde kadi taw jaw gooto naata. Wona ka yeru ko watta juulirde nde watta ko, ɗum ɗon ɓeewi, hara on jaɓaani hannde kadi goɗɗo o naata hoore ɗum ɗo. Fiyee heɓu, hara si ɓay juuli futuro on, si geeƴe ɗen kadi ari, hara no waaway juulude wano juulirde ɗo ni, o yi'en ɓittaaki. Haray ko ɗum mawɓe maaki yo men hewtin mo. Hara kadi ɗon taƴitaali wonɓe juulude ɓen. Alfa Mansour. Alfa Mansour. Allahu Akbar. الحمد لله وكفى. وصلاة وسلاما على النبي البشير المصطفى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hara jamaa on, yaddo hakke. No mbiyri hara en ɗo fof, ko seeni en ɗo, ko fii jentagol ɓee karamokooɓe men ɓe ɗo. Yo Allah reenu ɓe, ayna ɓe, reena en, reena Islaamu. Haray fii en naftor jonde ɗe, en torike jamaa o ko wowlaaki men ɗon hana. En torike jamaa o sabu Allah. Tawi woni ɗi, woni nootagol, woni firmugol, woni cirugol foto. Ɓe torike en, ko ɗum ɗo ɓe acci en toraade, en jaɓa ɗum so faɗaade waɗaade. Si en jaɓi ɗum ɗon, haray ko yimɓe en mbiyi en jaɓe. Ɓe haɗi en nganndi. Haray seeɗa men on ɗo fof, nafa muɗum on, ko si en jaɓi ko yamiraa kon, en acci ko haɗaa. Nafa on fof ko ɗum ɗo. Si tawii en seerike ɗo ɗum haawagol ɓe, maa haawa mo ko jamaa ɗuɗɗitanagol kon, tawi ko yamiraa kon en watta. Ko haɗaa kon en accata, haɗa jonde, a dande. Nan hay jonde nden, ko jonde Islaamu faamen ɗum. Subhaanahu wa ta'ala wi gomɗinɓe ɓen, ko ɓen ɓe tawata si fii Allah no wowleede ɓen maɓɓe ɓen. Ko fii Allah woni ko ɓen. Si tawi yo ɓerɗe men ɗe hulu, deeƴen, waɗen wa woɓɓe ɓen juulirde, heɗtoɗen haa ɓe gayna maako on, inchallah subhanahu wa ta'ala, juulen gayɗe ɗen, waynodiren. Haray ɓe tori en kadi, si tawii gaynaama, enen ɗo fof si wi'en salminen goɗɗo en jippinen mo ka. Haray hay si nafoore nde muɗum, muñen ɗum no hannde fii ayata. Ka gooto wi'i immoto ɓaawo ɗum ma wukkuɓe leɗo ga, seeno salminen, adde tampere. Tampinay ɓe, tampinay en, no wultinata en ka addoy fawda e jonde nden. Ɗum ɗon ko jamaa addu ɗum no sabu Allah. Si feƴƴi ɗum, haray en jonnay suka meɗen gooto, Alfa Mansour, o uddana en jonnde nden, joga e aaje Qur'an, waɗde micro on, sooɓe jonnooɓe, deƴƴinooɓe yan sabu Allah, wonɓe ɗo ɓen, ɓiɗɗo mon no fanni no moƴƴa, kono yo ɓe muñño. Waɗi ɗum ɗon ɓe yaawaani faamude fii mum, men anndude wo jooni, haray waawataa hettaade hoore jamaa on ɗo. Yo ɓe muñño ko ɓen ɗo, inchallah. Hay si ɓe nanaali fof, baraaji ɓe ga heɗo ɓe ɓay. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Allo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. لله رب العالمين، ولي الصالحين، الذي بنعمته تتم الصالحات وتطيب الأوقات. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. شرفتنا بأن جعلتنا خير أمة أخرجت للناس، وأرسلت إلينا خير رسول أرسلته للعالمين، وأنزلت عليه البينات والهدى تبيانا لكل شيء. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، حضور الكرام، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, tedduɓe diina Islam, en yetti Jalla wa Ala, on mo tawata ko e neemaaji makko ɗin, neemaaji ɗin ɗi ɓeydoto, ko e ɗum kadi woni ko ɗi duumoto. Ina jeyaa e neemaaji makko ɓurɗi toowude e mawnude e dow meɗen, ko ko wiyetee ni'matu shukr. Neema artiseede e anndintineede yettugol waɗuɗo on e ko waɗan maa kon. Fii honɗun ɗun wonani neema? Ko ɗun wonata sabu neemaaji ɗin ɗi ɓeydoo e neemiiji ɗin duumoo. Jalla wa Ala o wi'i, "لئن شكرتم لأزيدنكم." Si on yettii, mi ɓeydanay on. Ɗo mantuuqul aaya on, ko mafhuumul aaya on, si Joomi men haaɗuno ɗon, jon hakkil fow faamayno ko o ɓeyditi yeeso. Si o wi'ino, "لئن شكرتم لأزيدنكم," o haaɗi ɗon, en faamayno, "ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Waɗi mantuuq e mafhuumu waɗiday muqaabala, fewtondiray. Jooni non o wowlanii en kadi ko faamaynoɗen kon. Si on yettii ko mi waɗani on kon, mi ɓeydanay on. Si on yeddii, lette an ɗen no tiiɗi, lette ɗen hino ɗuuɗi noone, no jeyaa e muuɗum ɗuytaneede ko wonnoo yahude kon, e haɗeede heɓugol ko wonnoo heɓude kon. Idan hino jeyaa e neemaaji ɓurɗi mawnude e dow meɗen, yettugol tabaaraka wa ta'aala. En yetta mo e ɗin neemaaji, no jeyaa e neemaaji makko ɓurɗi mawnude, ɗi o waɗani en ka yurmeende makko e ka moƴƴere makko, o waɗi en julɓe. Ɗum hay gooto alaa waawuɗo waɗande ɗum neɗɗo. O yiili kadi faaleeji meɗen e fonndooji meɗen, o natti e kaaɗoo diina. Tawi welo-welo meɗen no hoota e diina. Tikkere meɗen no hoota si diina waɗaama. Welo-welo men no hoota si diina wallitaama. Ɗum kadi hay gooto waawaa waɗande ɗum hay e gooto. Ko Joomi men tun waɗanta ɗum jiyaaɓe. O ɓeydani en kadi, o accintini en hittuɗi e meɗen, o newnani en fii darnagol ɓurɗi hittude e meɗen. Waɗi piiji men aduna ɗin fof no hitti e meɗen, kono piiji men diina no haani ɓurde hittude e meɗen, ɗum feeñi e oo ɗoo haraka meɗen. Si tawii wi'aama ko fii diina, wonaa yaheede yewte, neɗɗo ƴettanii ɗum ɗon ñallal mun ngal peetu fii ɗum ɗon, haray si a wi'i oo ɗoo hittinaa fii ndee ɗoo huunde, haray a faamaali ko hittingol firti kon. Haray en toro Jalla wa Ala nde o laɓɓinanta en ɗum, o danda en waɗirgol ko wanaa sabu makko. Waɗi ko ɗum ɗoo woni ko bonnata. Juuluɗen e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɓen ɓe tawata juulugol e maɓɓe ko dewal ngal Joomi men rewirtee, ko waɗi o yamiri yo Nelaaɗo juulu e muɗum sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Jalla wa Ala waɗi yamiri Nelaaɗo, ɓe maaki mo waɗi Joomi men no fodi mo ko waɗanta mo. من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. Ɗum ɗoo en woni dewal haanangal rewireede Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum feƴƴini salmi non salminaango Islaam, ɗum kadi woni dewal ngal Joomi men ɓattorte baraaji ɗaɓɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, on accataa mi yeetoo On naatataa aljanna haa gomɗinon. On gomɗintaa haa yiɗindiron. On accataa mi tinndina on ko wonata sabu so on waɗii yiɗindiron. Sahaabaaɓe ɓe maaki, meɗen yiɗi ɗum. Ɓe maaki, afshu salaama baynakum. Saakee salminaango hakkunde mooɗon. Ko ɗum ko ari uddani en ngal ɗon damal woo, haray uddani en ko mawni. Woni hiwrondirgol e salmondirgol baynal muslimiin. Haray si ɗum feƴƴii ko faalaɗen yewtude, yeru ko Joomi men wallitiri en, semmbini en e muuɗum, woɗen toro mo at-tawfiiq wa sadaad, woni ko wasaaya li talabatil ilm. Wasaaya li talabatil ilm. Miɗo yiɗi yo luggu huunde nden fonndo ngon e faamu e ɓernde nden, hawtindira e haqqille ɗen, ndaaren sen faamen ko ɗaɓɓaa kon. Ko waɗi on anndi yewtere ko nafata e mayre, ko si tawii neɗɗo on faamii. Ko si neɗɗo faamii, o ɗaɓɓiree gollitirgol, o faamaali waawataa gollirde. Mo deeƴaali, timminaali asbaabuuji faamugol ngol, o faamataa. Hiɗen anndi Jalla wa Ala, o yeetike ka deftere makko teddunde, aakhir suuratil A'raaf, o wi'i, "Wa idaa quri'al Qur'aanu, fa idaa quri'al Qur'aanu, fastami'u lahu wa ansitu." Si tawno al istimaa yughni anil insaat lama dhakara. Walaw kaana al insaat yughni anil istimaa lama jama'a baynahuma. Si tawno heɗagol ngol tun hino nafa, gaa e heɗitagol ngol, woni deeƴugol ngol, jooni men jantata ɗoo ko ɗi ɗiɗi non. So o wi'ii heɗitee, o wi'ii deeƴee, ɗii ɗoo ɗiɗi ko ɗi wasaa'ilul istifaada. Neɗɗo on heɗitoto, o deƴƴintinno, non si o heɓa faamude ko wonaa wooleede. Ko ɗun si Joomi men wi'i e suuratu Muhammad, no woodunoo yahaynooɓe Nelaaɗo ɓe Makka, aree mi yewta on. أفصح من نطق بالقرآن هو رسول الله. وأفصح الخلق. Ka woodayno naatuɓe jooɗii, Nelaaɗo on maaka haa gayna. Ɓe yalta, ɓe wi'a tawanooɓe goo, "ماذا قال آنفا؟" Kono mo faami ko Nelaaɗo on maaki naanen ko, min mi faamaali. Ɓe wi'i, "Oo ɗoo, ko ko haɗata faamee kon o naati e mu'un. Haɗi mo faamugol ngol." Ko waɗi ɓe o lanndii si faamii ɓe, hari ɓe wondi ɓen kañum faami. Jooni ayyibe on, ko kanko mo faamaali on, kaa ko e yewtuɗo on. Wayi kanko mo jaɓaali timminde faamirji ɗin. Haray en ƴeeway ko So naati non anndi ay ga yarɗo mi tan, ka yartaake few haɓe. So waɗi ga taswis, en waɗaani ko ɓe wonde wiyete, en waɗde taswis. Kadi, sikkure en waawa naɓitonde ɗum ɗo. Jooni haray ko faalɗen faamude ko, hino woodi wasaa'ilul istifaada. Awwaluha woni al husnul istimaa wa husnul insaat. Neɗɗo o waawa heɗitagol, o waawa deeƴugol. Si o waawaali ɗii ɗoo ɗiɗi, o wi'ay ماذا قال آنفا. Wari Joomi o wi'i, "أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا ماذا؟ أهواءهم." Jooni non, etoɗen hara en naataali e ɗon. Ko faalaɗen yewtude kon e jalsa on, si juutii, si raɓɓiɗii, ko وصايا لطلبة العلم. ثم ماذا هذه الوصايا لطلبة العلم؟ فلطلبة العلم اليوم هم العلماء الغد. Ɓee ko ɓe wasiyaa woo no fanɗi, ko ɓe sappinaa woo no fanɗi. Taalibaaɓe ɓen hannde, ko kamɓe tanƴinaa no wonoy karamokooɓe ɓen janngo. Wano fellitiraa, fayɓe ɓen hannde, ko ɓen tanƴinaa no wonoy mawɓe ɓen janngo. Idan, wasaaya li talabatil ilmi, ɗum ɗen haani waɗde ɗum sawno wo sawno, ɓayri waɗude no janngeede. En waɗaali no jokkaa no janngeede. Si en waɗii, haray ɓeyday woni newinde golle ɗen. Si en accii no jokkaa, ɓeyday sattinde golle ɗen. Ko newinani on ɗon. Ka, haray ɗii ɗoo wasiyeeji, en waɗay, en waaway ño'anaade. Ko waɗi wi'aa ko dogu haa to. Haa honto? Haa to. Si to alaa ka dari, haray alaa no fokkitira. Ko maa wi'ee haa nokkel kaari. Kono so wi'aama dogu haa nokkel kaari, ɗon hay no mari ɓernde mo ñorano. Ko toɓɓe joyi faalaɗen yewtude. Kay faamu wasaaya li talabatil ilmi, ko ila sabaa ila fajiri en gaynataa ɗen. Ko ɗe joyi tun faalaɗen. Woni ɗi tawata ko ɗi usul, ko ɗi asaas li binaa'i hayaati taalibil ilmi. Ngurndan taalibaajo wonɗo janngude, fii yo o nafu, fii yo o nafoy, fii yo o nafitore, ɗee ɗoo jowi, o mahay e dow majje ngurndan makko ɗan fewndo o jannga. So o accii ɗee ɗoo ɓaawo, o jokkii jannde nden, o faaloyte ɗe artande hara o feƴƴanii ɗe, bi maana hara o feƴƴii ka ɗe arata ɗon ko nafitora. Idan e wowlete fewndo ka woni waɗorde. Tawi en faami. Wasaaya li talabatil ilmi, wi'en en faalaa yo won mahwa mum on ka yiilotoo ko e nder toɓɓe jowi. Toɓɓere aranere nden, ka o mahata ɗon ngurndan makko ɗan. Fii yo wonu taalibaajo, o wonoya ganndo, o wona taalibaajo nafitoroowo, o wonoya ganndo nafoowo. Anndi ko min wi'ata, taalibul ilmi laa yastafiid, o wonoytaa aalimu mufiid abada. Ka, mo ɗalaama istifaada, haray mo ɗalaama ifaada. Sa waawaali nafitorde fewndo ɗaɓɓata, haray a ɗalaama e nafoygol. Jooni non ɗii ɗoo jowi, ko ɗii ɗoo taalibaajo mahata ngurndan ɗan e mum. Hino jeyaa e ɗin, ɓaawo ko tawata kon naa taalibaajo ko ɗaɓɓiraa, al ikhlaas wal mutaabaa. Ɗii ɗoo ko e kala huunde ɗi ɗaɓɓiraa e dewal jaɓeteengal. Ɗum ɗoo, neɗɗo yaaday e mum. Kono aranun ko an yakuuna haadha taalib hariisan ala tahsiilil ilmi ayyama hirsin. O wona, bi maana reereɗuɗo, wiyetee al hirs. O wona reereɗuɗo kala ko ndeererankaaku firti kon e kala ɗemngal, o natta ɗum e ganndal ngal. Bal o yaha haa o feƴƴa ndeererankaaku, o wona sonnirɗo e ganndal ngal kadi. En anndi sonnirɗo no yeeso ndeererankaaku. Saahibu Maqaamaatil Hariiri o wi'i, taalibaajo wonay sonnirɗo si o wona ganndo. On anndi si ko e piiji aduna ɗi sonnoyaagal no ŋiñi. Kono si ka ganndal, sa wonaali sonnirɗo, a heɓataa. Kono woni sonnirɗo, etotooɗo heddagol kala ko fewndii, etotooɗo jeegol kala ko yi'i, etotooɗo halagol kala ko yi'i. Ɗum ɗoo si ka ganndal, haray naawataa si wonaa ganndo. Si naa ɗum a wonataa ganndo. Al hirs ala tahsiilil ilmi. Ko waɗi sen darti, neɗɗo so lo'ii tun e ndeererankaaku ganndal, maa e somminangol ganndal, haray ko ganndal ngal o majjetee taw. Wano wi'unoɗen hanki, ja'lul insaani bi qiimati shay'i yud'ifu himmatahu fi qalbihi. Si neɗɗo majjaama valeur huunde, qiima mayre on, lo'inay faale mayre on ka ɓernde makko. Jooni ndeererankaaku ko rimanta ɗum neɗɗo ko piiji ɗiɗi. Piihu ngara ɗum ko ko Joomi men wi'i kon. O lanni ɓe: "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun?" Hada su'al. "Hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun?" Ene annduɓe ɓen e ɓe anndaa ɓen hino fota? Ganndo e majjuɗo no fota? añi ɓureede? Ko hombo añi ɓureede? Ko hombo añi? Bal ko hombo yiɗi ɓureede? Ko ɗum woni ittani. En fow ɗen añi ɓureede ka. Wonɗen dogande piiji buy, kono wonɗen hayde yeeso faalaɗen feƴƴude piiji ɗin fow. Jooni non, si neɗɗo on anndii ganndo e mo jannga fotataa, hara o heɓii toɓɓere ko o reerɗira toɓɓere. Woni al-hirs. Yo neɗɗo on janngu wonndema annduɗo e mo anndaa feppa. Annduɗo e mo anndaa fotataa. Haray no jeyaa e ko janngiteten. Jalla wa ala o wi'i, kala mo yiɗata dow leydi ɗo, mo dogude wara'a sharaf. Jooni, mo wara'a sa'aada. Jooni, ko taw si o anndi kon ko woni dogande, si tawi ko ɗon woni. So yii neɗɗo no doga ɗaɓɓa mbuuɗi, o faamu malal no ɗon e fowtere. So yii neɗɗo no doga ɗaɓɓa galle ka hoɗa, haa o yalta e luwaas, o faamu malal e ɓuttu no ɗon. Ɗum ɗoo no tawi o faami ɗum ɗoo no ɗoo, o fowtike woo tuma o wonti e galle. Si o faamiino feccere mum faamu, malal makko aduna e laakara ko e ganndal o woni, hannde o yaltiino e majjere kadi koy. Ko ngu faamu sellaali e hakkillaaji buy. Si yii Joomi men o wi'i, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma maada?" O ɓantay gomɗinɓe ɓe, si fow wonii gomɗinɓe e yaasi. Si wonɓe wonii jannguɓe e nder ɓen gomɗinɓe, gomɗinɗo mo janngaa wonataa e dow gomɗinɗo jannguɗo haa daraja. Si on fow wonii gomɗinɗo, ɓurnii ganndal, ganndal wonay ɗum neɗɗo ɗum. Anngal ganndal wonay ɗum neɗɗo ɗum. Si ɗum ɗoo sennii e fonndo maa, enen, ɗum ɗoo a fijiranii ɗum ɗoo. A fijirta. Ko ɗum si tawii ko nguuroo faamu haani en sellinde tawo, wonndema malal e ɓuttu e teddungal jiyaa ko aduna e laakara, hino mahii e ganndal diina Islaam. Si ɗum ɗoo sellii, o wonay weerenanɗo, o wona sommbinɗo, woni o yawataa hay fus. Kun o heɓi woo, o ƴettay kun o watta e ko o joginoo, o fanɗintaa hay huunde. No jeyaa ko ɓuri en ɗalude ganndal e waktuuji juutuɗi, yawgol en janngirgol seeɗa seeɗa. Ka jawdi en yawataa kono gokku, kono ka ganndal en jaɓataa gokku. Ka ganndal alaa ko, maanaa ka jawdi, ko woni woo en jaɓay. Intérêt on, franc gooto ɓen. Hara ittay 1000 francs yeeyaa ɓe, a yawataa. Kono ka ganndal, a ɓurataa yiide men jaɓoowo fiinaade ɲande woo ɲande aaya gooto Alqur'aan. Rewtoo on ton haa o ɓowra, hara fawataa on hay aaya, hay si o ɓowri, no fanɗi e men ko wonkii mun townata ɗum hara fanɗinaali. Aaya gooto. A nani ko wi'u? Aaya gooto. Qul a'udhu bi rabbin nas. Oo ɗoo tun ɲanana ɓe. Janngo watti goɗɗo. Woni nder. Faɗɗi janngo watti goɗɗo. Woni nder. Faɗɗi janngo watti goɗɗo. Waɗi woni nder. Si woni balɗe 10 woni aaya nder. Si woni lebbi 10 woni aaya nder. Si woni duuɓi 10 woni aaya nder. Si on gooto mankaali, wonu hara ka wona ganndo e dumunde aɓiɗude. Na? Si a yawii ɗum, a waawi wonde duuɓi 30, hara hay misde Qur'aana a wujaa. Wuuraa duuɓi 30, hara a alaa juzu Qur'aan, wanaa dow, wanaa ley, wanaa hakkunde, mo suusuɗaa jonnude goɗɗo wi'a ndaaranam ɗoo fow. Ɓen no ɗuuɗi e men dolle dolle. En anndi ko honɗum? Si on tigi en kiino aaya ɲande woo ɲande. Ɲande woo aaya gooto. O ƴetta oya o watta e oya. O jokkiri. Ene si o woni duuɓi 5 e sunna no duuɓi e ɗum ɗoo, o haray heɓaali hunjaade, suusaade. Awa heɓi. Jooni non ko ndeera kaa fof woni e dogirde. Ko ɗum woni e alaa waawde yahde. Awa idan ko maaje wonen al-hirsu ala tahsilil ilmi, woni reere ɗen. Ko ɗum si taw ko kono Muhammad ibn Ismail al-Muqaddam waɗi deftere maɓɓe Ulumul Himma, ɓe waɗi ka damal, himme karamokooɓe yawtuɓe moƴƴuɓe ɓen, ka ɗaɓɓugol ɓe danda ayɗan ka maɓɓe, ko janngaa hunjaa, ka jannguɗo jeyaa, ko winnduɗo on jeyi. Ɗo ko haaɗi. A ndaarii ka deftere winnduɗo, a accii ka deftere winnduɗo, kaa ko an jeyi ko a hunjaa. Kamɓe goo ko ɗum ɓe faami. Ganndal ko ngal neeɓaa jannge. Si ngal hunjaaka, joom mun no jeyi ngal. O jeya. Jooni non si tawii on tigi waɗaali no jeya ko woni janngude ko, enen haray ko honno wonata ganndo? Aya. Ko ɗum si ɓe wi'i, si on tigi woni reere ɗan ko huunde nden, o etoo kadi wonugol haa waktu makko on fof ko e ɗum ɗon. Haa ko ganndal heddii, o gollita. Haa si ganndal heddinaali, ko ganndal jeyi ngurndan makko ɗan. Bi maanaa, o anndi mo wonay julaajo tigi, dawande makko nden e hirnande makko nden, sertay e faalaaɗo ko ɲaama ɗum. Dawande nden e hirande nden, o kan gooto wona. Faalaaɗo wonde, habbitorteeɗo anndugol ko yeeyetee kon e saare nden, leer mo on dawata on, e leer mo o artata on, e faalaaɗo dawde heɓa 5000 francs ko ɓeynguure ɲaama ɲalde woo, naa heure gooto ɓen dawata, naa heure gooto ɓen dawata. Kaa ko heure gooto on. Awa kono, si tawii e jannde nde wonɗen janngude nden, enen en yiɗi jooɗaade ɗum udditee heɗoɗen, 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 haa gaynen heɗaade. Wallinen nde ɗaa. Ɓannde kadi heɗeteende. Heɗoɗen nde haa gaynen wonde. Wallinen nde ɗaa. Ɗemɗe kadi heɗeteende. Si en heɗorii ɗin defte teemedere, hara en janngaa e wonde. Kadi naa enen winndi ko woni ton. Julde mo wi'i, "بل هو آيات بينات." أين؟ في صدور الذين، إذا العلم في الصدور. Ganndal ka nder ɓernde makko. Imaamu Maalik alayhi rahmatullah, ɓe maaki ganndal Arabɓe ɓen, hari ka nder ɓerɗe ɓe marata. Nde ɓe yehi haa ɓe yi'i lo'ere hikkiiɓe e maɓɓe ɓen, ɓe yaltini ganndal ngal ka nder ɓerɗe, ɓay ɓe yi'i ɓe heɓaali wakkiliiɓe waɗirde wano, ɓe itti ganndal ngal ka ɓerɗe, ɓe waɗi ngal ka defte, ɓe wallini, ɓe ƴetti caabi on, ɓe halfini karamokooɓe ɓen. Mo naatay nder ɗon yiiday e maɓɓe. Kono mo heɗike deftere haa nde gasi, hiɗen anndi o waawataa wiide o janngi ko hunjaaki. Ɗum ɗoo ko maa jaɓe. E kono yer ko janngeten ko ɗuuɗi woo, fanɗi woo, hunjoɗen. Si en fiino ko boowa, boowe ɗiɗi, ɲande woo ɲande haa woɓɓe ɓen ko yo a udditu janngo haa gayno, on ngon ɗon yaho. Yontere nden ɲande kadi, udditataa nde haa ɗaɓɓitiren en fow ka darinoɗen ɗon, haa yiitiren karahal, maa ronken yiitude asla, hottoɗen ka darinoɗen ɗon, ɓeyden ɗon kadi goɗɗum. En ɗayni hoore men. Alaa e sujet. Ko maa ko eddeten ko eddine من بطون الكتب إلى ماذا؟ إلى صدور. فالعلم ما حفظته وغيره فليس من علمك. Ganndal ko ko hunjiɗaa ko, ko a hunjaaki ko, ko honko jeyi? Kaka yi'uɗaa ɗo winnduɗo on, ko on jeyi. Gila eto. Buy kadi wi'ay, si toowii duuɓi hunjataa. O ɓore. Neɗɗo fette ka hunja. Ko laawol no hunjortee non woni, buy e meɗen ari saaka laawol. On anndi kala ko yi'uɗen hino waɗe. No woodi laawol ngol no rewirtee fii yo newo. On anndi si a darnude galle, a nodday maçon. A noddataa menuisier e golle maçon. A nodday électricien. A noddataa plombier e golle électricien. Ka, a nodday peintrier. A noddataa soudeur e golle peintrier. Awa ɗoo jooni gooto ko jalo gollata ɗum suudu maa, si wonaa jalo. Ko maçon jooni ɗum gollata ɗum fof. Jooni non enen non, si en faalaama wonde fuu. Yaa. Ko maa ɓettiren ley. No woodi usuulu binaa'il ilmi, no woodi ko fuɗɗorgol hunjagol tawa ko janngaa. Karamokooɓe ɓe wi'i kala fokkitoowo e ganndal, hara ko faalaa wonirde goɗɗum, wanaa heɓagol ko faalaa, ko fannu woo ko fanɗi, o heɓay duuɓi 5 ɗi o janngi, o feƴƴaali ko o hunjaaki e nder ɗin. Ko ɗum wonata ka o mahoyta ɗon ko aroyta. So o heɓaali ɗum, haray o eɓɓii darnude suudu hara fondation alaa, woni soubassement alaa. O ara tun o hoosa haa ɓerɗa, o maha ɗon birkiije ɗen, o jawinoo ko waɗetaa. O adda bagage o naata e nder ɗum e hono. Woni maayo ko. Kala hono. Jooni enen no wonde janngirde ɗi, hiɗen mahude ngal ganndal, ka goɗɗum ara ɓaawo. Jooni ko honde woneten jannguɓe hay? En neeɓay e golle ɗen haa alaa heɓa. Jooni non, ko maa sanne huunde nden non, a jannooɓe ɓen ɗin ko e men. Ɗon anndi jannooɓe kadi si jaɓanaali en no faaliraɗen nii, ɗen anndi haray hay yen ko naneten kon ko yo dara. Kaa yeeso, si jannoowo wi'i, "Hey, gila ɗoo ko soobee faalaa." Si ko gooto men hunjotoo ɗo, wi'i yo ar. Si fof accii hunjaade, juulee nelaa. Mi jokkitoo golle goo. On anndi haray ko heewaynoo ko ɓeeɓay few. Si en fawaama ɗum kadi, haray hay yen ko naneten kon. Hay ɗum ɓe ngacca heɓude ka nanen. Awa ko hombo? Ko enen kaa ko jannooɓe? Aywa. Jooni ɗen haani sansude ɗum. Ko nganndi ko ɓuri kaanude, ko nde yaccinirta ganndo, tawa a janngaa. Ɗum no lorra. Buy e meɗen ɗoo, ka jaye gaa, suusataa wi'eede ko ganndo. Kono ka fulawaa mum, ko kañum woni imaam e mufti. Haa yaari annahu miskin bila. A watta. Gaa so ari gaa yeru ustaz ko ɗo na, na ɓe ustaz. Haa o wonto ko imaam e mufti ka fulawaa maɓɓe. Ko majja wo ko haawa, hiɓe arde, hiɓe arde, hiɓe arde. Haray mo anndi ko on ɗo ñaami. Alaa ko woni toɓɓere aranere nden. Al-hirsu ala tahsili maada? Al-ilm. En waawataa heɓude ganndal si en heɓaali neerirankaaku ngal. Si en heɓii neerirankaaku ngu, waɗde thaniya woni ad-da'watu ila hada al-ilmi. Taalibaajo, si o fawaali hoore makko, ka o janna ngal ganndal, ka o saaka ngal ganndal, haray o mooɓay woni o hibba. Kala jokkuɗo janngugol, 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 o jannataa ko ko woni janngude. O noddataa yimɓe ɓen e ko ko woni janngude. Haray o alaa aalahun ko o marira wata majju. Ba'da tahsilil ilmi, ad-da'watu ilayhi. Ɗen anndi si a fawaama ɗoo waɗugol muhaadara, maa a fawaama ɗoo janngugol deftere, maa a fawaama ɗoo e waɗugol haraka dawla diiniya, hiɗen anndi ko yanngotoɗaa ko fii yo ɗum timmu, si wonaa ɗum fawaɗaa, a darantaako fii ɗum. Ka, si wiyaama, ɓay wan, ala ustaas mo wiyaama jooni, yo waɗa yewtere maɓɓe to, inchallah, yewtere am. Yewtere, ko on kasi kono waɗe. Kono haali ko. Ko ɓay ɓe fawaama golle. Ka ɓe yahay tun, ɓe ƴetta jooni ɓe juula e la ɓe na ko ɗum faami non. Jooni hay maa ɓe hoota ka defte. Jooni fii yo ɓe yiitu taw ko ɓe yewtoyta ko. E yo ɓe eggu ko ɓe yewtoyta ko. Yo ɓe tummbinir defte ɗe. Si ɓe fawanooka ɗum ɗoo, haray ɗum woodunoo ko naata ɓe ɗaɓɓitugol ɗum ɗoo fewndo ɗoo. Na? Ɓe yeeyo piiji buy, awa ko janngay ka o darata ganndal makko ngal ko nokkeeli ɗiɗi. Bittaalimi wadda. Janngoowo maa ɗaɓɓita. Noddoowo maa ɗaɓɓita. Ganndo maa mara ganndal mum ngal. Ko ɗii ɗoo ɗiɗi woni aalaaji marirɗi ɗi. Mo heɓaali ɗii ɗiɗi, haray himo ƴettude ganndal ngal, o naada e fowfowru tufiindu ley o anndaa. Ɓe nani goonga ka? So a waɗii foññe e fowfowru maa maaro, a waɗii contewal a tufii ley. Haa tufike no yiltude. Ko waawɗaa arde waylaa woo, hay si heewoyi, si okkiima seeɗa, aree kadi heɓaa ka waylaa. So aroy ka tawi heewi, aroy ka tawoyaa heɓike ka waylee. Jooni, so a accitii waylude ɗoo, si neeɓoy seeɗa, ko ɗum tawtoyta ka nder bonnguru. Ko nii ɗoo wonɗen janngirde on. Ko ɗum ɗoo woni nawnaare. Ta en faamu, si a janngude wongol ma janngoowo, ko nafugol yimɓe ɓe. Laa, ko nafugol ma an. Ko wonɗa janngude kon ka yeewo, noddugol yimɓe ɓe, waajoo yimɓe ɓe, naa nafugol ɓe kamɓe, ko nafugol ma an. Ko ɗum si karamokooɓe daawa ɓe haɗay noddanoowo Joomi men, yo fiɓu anniyee no fewnude yimɓe ɓen, no hollude yimɓe ɓen, no jannude yimɓe ɓen, no nafude yimɓe ɓen, ɗum ɗoo fiɓataake e ɓernde noddanoowo Joomi. Fiɓnde makko nden, ko miɗo nafirde hoore am anndintingol yimɓe ɓen. Fii honɗun? Ko gacce e makko, o fewtay tagoore nden, o inna waɗee. Ko o waɗataa kanko. No gasa o eto ko fela hoore makko, o wakkilo. Yeru ko woni wiide waɗee ko. No gasa o wota wiide ko woni an kadi rento kadi tawa alaa waɗde. O wakkilo. Ko wiyata yo acce ko. No gasa o acca fii himo wiide yo acce. Ɗoo haray si o nafii ɓe, ko ko nafata artina mo. Si o alaa no ɗum ɗoo, haray alaa ka o moƴƴitira. إذن الدعوة والتعليم وطريق حفظ المعلوم. Ɗii ɗoo ɗiɗi wonande sabu haa reena ko wonɗaa haɓɓude. Woni jelu. Haa tawi janngo acci. En janngii jannde, yeru ko jannguɗen. العيب هو أن تقول ما لا علم لك به. Kono ko maa jannde, ko wonde janngude, ko maa yottine, yeru ko annduɗen ko, yottingol ngol ɓeyday e ɗaɓɓitugol, ɓeyday e maanditagol, janngugol ngol ɓeyday e ɗaɓɓitugol, ɓeyday e maanditagol. Ko wonde janngude ko, ko maretee. No lanndii haa ka lanndiɗaa wo alaa. Ɗum ɗon no si tawi yaadaa e jillondirgol ka woni kon, ɗum no waawi tabitude, no waawi heɓude hakkil, maray tigi yeggitataa. Sa rewtataa ko non no waɗata. Si a jannay a waajo, a waajo ko rewtaade wonaa ɗum. Awa, woni ɗi. بعد تحصيل العلم ما هو؟ الدعوة إلى الله. Neɗɗo on eto wona noddanoowo Joomi men ka diina makko, ɗum faway mo marugol ganndal makko ngal, hara ngal yeebataa. So o heɓii tahsiilil ilmi, o heɓii addaawa, o jogito hifzu awqaatihi. Waktuuji makko ɗin, طالب العلم رأس ماله في تحصيله للعلم ما هو؟ Waktu. Mo alaa waktu, honto jannga? Naa e waktuuji ɗin janngetee? Ko e waktuuji ɗin janngetee. Jooni, si tawii ko e waktuuji ɗin janngetee, taalibaajo on, o aynitay waktu on. Aynitugol waktu on, ko yuɓɓugol mo. Wonaa won ko watta hay fuyde, ko yaa yuɓɓu mo. Ka jogii heure 24. Sahaabaaɓe no joginoo heure ji 24. Tabi'iina en no joginoo heure ji 24. Al-a'immatul arba'a ko heure ji 24 joginoo. Al-ulama salafu salih ko heure ji 24 joginoo. Ko heure ji 24 jogiɗen. Moƴƴinɓe avion e bateau e oto e téléphone fof ko heure ji 24 mari. Ko yuɓɓugol ɗii heure ji ɗoo wonaa ɓurdeede. Naa fii ɓe ɓeydanaa heure ji, enen en ɗuytanaa. Naa ko woni? Ko heure ji ɗi woni? Naa 24. Jooni ko ɗii ɗoo taalibaajo o yuɓɓata. Laawol yuɓɓugol mo waktu makko on fii si ko taalibaajo, ɓay no jeyaa ko ɓuri en lorrude faamugol e oo ɗoo asri men. Neɗɗo waawataa wonde ɗaɓɓoowo nguure e ɓeynguure mun nden ko wona ganndo. Ɗum en faami ɗum. Maali, ko hannde ɓe fiɓi, en faami joom ɓeynguure waawataa wonde ganndo, kaa en fiɓaaka. En fiɓi ɗum kaa en fiɓaaka. Joom ɓeynguure waawataa wonde ganndo. Dongal e sahaabaaɓe naa joom ɓeynguureeji naati Islaam woni janngude. Dongal e taabi'iina naa joom ɓeynguureeji naati Islaam woni jannguɓe. Dongal e karamokooɓe naa joom ɓeynguureeji woni jannguɓe. هل هو متعذر أصلا؟ ليس متعذرا. Neɗɗo no waawi moƴƴinirde dankagol ɓeynguure mun nden, dankagol hoore mun, hara ɓe yeebaaki e wonugol mo ganndo tigi, hara naa ɓe o accita golle few si o wona ganndo. E jooni an ka faami ɓeynguure nden, waawataa yaadude e janngugol. Ɗo waawi yaadude. Ala sabiilil misaal, neɗɗo si no jogii heure 24, so o ittii e nder majji, o ɗaanoto, o ittii e majji, ko o golloyta, o ittii e majji haajuuji wonkii makko ɗi tawata ko maa ɗin ɗon timma, ko daruriyaat aw haajiyaat. Ɓen anndi so o ittii ɗii ɗoo fof o wallini ɗaa, o heddoray waktuuji ɗi o alaa waɗde fuy e mum e ngurndan makko ɗan. Ɓe njallu. Ɗum ɗon no woodi. Ɗum si karamokooɓe ɓe wi'i, si julɗo kalkiri o waktu mo o jonna, so o aynitaali mo, o wonay aduna ɗo, o faama alaa ɓurɗo mo wakkilaade, o yahoya darngal, o ronka yi'ude fuy ko o faamnoo himo wakkili. Fii honno? Ɓe wi'i si julɗo wuuri duuɓi 60, ستون عاما, himo wuuri, hara gila ñande o jibinaa, haa o hellifaa, haa o maayi, wanaa keefeero tuubi, wanaa bandi murtunoo ɗum arti, wanaa welsinginoo ɗum arti inni, hara ko jibinaaɗo e Islaam, wuuri e Islaam, jokki gollani Islaam, yeru ko waawi ko haa waali maayi, karamokooɓe al-Husaab, kontooɓe ngurndan yimɓe ɓen, ɓe wi'i haray e nder on 60 ans, ko duuɓi 5 o mari ɗi o rewi joomi makko, ɓay o welsindaaki. 5, duuɓi 5. Ono wanaa keefeero artuɗo dey, wanaa bandi murtunoo ɗum arti akhiran dey, ko gila ñande o jibinaa, haa o feƴƴiniri duuɓi 60, فاتقوا الله ما استطعتم, kippake juuɗe makko. Haray ko 5 ans o mari ko rewi joomi makko. 5, duuɓi 5. Wo duuɓi 20 ɗi, o ɗaani. O ɗaani. Kala wuurɗo duuɓi 60, o ɗaani ka duuɓi 20. Thuluthu umrihi yanaamu. Duuɓi 20 o ɗaani ka nder 60 ans. Jooni heddike 40. Si ittaama ɗon ka o ñaamata, ɗon ka o yarata, ɗon ka o yaata, ɗon ɓurgo ka o wuppata, ɗon ka o defata on, o yahay haa o heddoroya on 40, duuɓi 5, duuɓi 35 on kadi ko fii si o fini, ko woni waɗande hoore makko ko. 20 on ko fii si o ronkii ka o ɗaanii kon. Ɗon ko duuɓi 5 ɗin o waɗi gila o kakaa. Jooni non ko ɗin ɗon duuɓi 5, so o daroyke yeeso Joomi men, ɓannete ndaare, ko honɗun laaɓi, ko honɗun woni laaɓaa, ko honɗun selli, ko honɗun woni sellaa, ko honɗun moƴƴunoo, ko honɗun wonnoo moƴƴaa, ko honɗun waɗanoo e ganndal, ko honɗun wonnoo waɗanoo ɗun e majjere. Ko ɗun ɗon jittoyte. Ɓe wi'i no woodi daroytooɗo ñande darngal, haa o fijaali kadi haa o maayi, o jittanee sene haa o heddoro lewru. Hara ko lewru wooturu Joomi men wi'ata ɗun ɗon, mi jaɓii ɗon on. Heddii kon duuɓi 4 fay ko fof. Aka waawi ganda, ko imma ko bid'a, ko imma ko khurafa, ko imma ko aada sayyi'a, ko imma ko men tawi, ko imma men nani. Har a wakkili, a fijaali, kono ɗun ɗon fof ko ñoore, mi alaa. Habbiiɗo ɗun ɗoo, on no mari ka fija ko. O nganndi sen faamaali ko wonɗen ko, e ka fokkituɗen ɗon, haray alaa ko tinnoren. Mo wuuri duuɓi 60 fijaali ko duuɓi 5 mari. Ɗin ɗon kadi naani fof jaɓaa. Ko waɗaa riyaa kon ittete, ko waɗaa sunna kon ittete, ko naatee bid'a kon ittete, aadaaji bonɗi ɗin ittete, men fini men tawi on ittete, wakkilaaɓe ko tiiɗunoo on, ɗun ɗon fof, من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Ɗun ɗoo fof seɗoyte haa julɗo e nder duuɓi 60 mo fijaali on jonne e lewru. Jonne wi'ata ko si ɗun ɗoo naata aljanna. Ɗun ɗoo ko ngannduɗaa. Duuɓi 20 a ɗaani, yaa miskiin. Sa fini kadi a puyɗo. Aji. Wi'uɗen Ghazwul Fikri, haɓi hen. O yi'ay julɗo no ɗaano haa fekka. Duuɓi 20 yo haali ɗaanaade. Ko fawno ŋorre ɗo ɗaano ko ɗaano haa ɓeydo. O fina kadi o ƴetta on téléphone. O ɓeyda ɗon puyna. O bonta kon ko o ɗaanaaki kon kadi. O nafataa si mo ɗaani, o nafataa si mo fini. Himo fokkiti ka nafoore makko habba, so o naforaali gooto nafataa. Waktuuji ɗin alaa perte. Ko ɗum alaa haali wonen janngo, ɓe ɓay ko honno wiyete en? Honno yimɓe wiyata en? Janngooɓe. Ko non wiyete. Janngooɓe. Kala e men fottaaɗo no mari waare. Ɓe anndaa ɓen no felliti o ko maayo lanɗo mo kala ko faala. Ko ɓen woni jannguɓe. Ustaas ko ɓen woni. هل الحقيقة والواقع يصدق هذا كلامنا؟ أكثرنا وجلنا مسكين في ذلك. Ko fii honɗum en alaa mahude ganndal ngal على أصوله. Idan ɗii waktuuji men, si en faamiri ni, yen faamu dey, yen faamu dey, laakara ɗaa no sikkirɗen no woni ton. Mi sikki ɗoo en faami haa ko en maayde ka. Ɗoo kala e men tappuɗo ɓernde, wi'i min, so on dartii seeɗa, himo mari yuppitiiɗi donde ɗe o seedotoo ko, ko yuppitii o. Duuɓi jelu min lan jokki meere. Neeɓaali ko mi arti. Mo artaali few fija, mo artaali few fijaali no mari duuɓi 5. Min ko fanɗi woo ko 40 ans mi fuɗɗitori soobee. Jooni duuɓi 20 ɗin, si a fijaali, duuɓi 60 ɗin ko 5 mari. Duuɓi 20 ɗin, si a fijaali, ko jelu marɗaa. Hara tuubu artuɗaa, wuuruɗaa duuɓi 20, a fijaali. Mo fijaali duuɓi 60, no mari 5. A artii a fijaali duuɓi 20, ko jelu marɗaa. Ko haa siko. Si a nani kunkun heɓuɗaa ɗon e nder duuɓi 20, si jittaama, heɓuɗo ɗo duuɓi 5 jittanaama heddii coggu lewru, si a naɓorii ɗon, an si jittaama, ko jelu heɓataa. O anndi so on faami gasii, tawi o fuɗɗaaki, o tarday koy. Kono yi'atuna ɗo, hay buy laawaaki luumo. Waɗi ko waɗi o no heƴa e nder ngurndan. Kono mo débrouillé ɗo haa ɓenni o maa yiɗi. E yii si noon yaa asi kasa waɗi ley siggi kadi. Kaalijo maayi. Hay fof kadi, hay fof gasi. Ɗum ɗon non, wonɗo woo wonɗo. Ko waɗi, jooni men o kiyen ka waɗi. Se waɗaali haa en iwii ɗoo, ko hombo tanƴiniɗen no waɗani en? Ɗe renndi ɓeynguure men, ɗe renndi ɓiɓɓe ɓen. Gooto fof ko haaju mum jokki, ko baabe waɗa ɗeeɗa, baabe waɗa ɗeeɗa, ɗe waɗa ɗeeɗa, koto kaari waɗa ɗeeɗa, alaje waɗa ɗeeɗa. Ko wi'ooɓe waɗanan tun wonnuɗaa, si a maayi a accii ɓe a waɗaali. Ko ɓe tanƴinɗaa no waɗan. Kono waɗi waɗe a ko laawaɗe o. Maa la nan tase. Ka en faala wuttude ndooli. Nafe. Ko ɗum si Imaamu Shawkaani alayhi rahmatullah. E waajo ñaande ko haa ɓe Shawkaani. Wallahi laqad asma'ta law nadayta hayyan. ولكن لا حياة لمن تنادي، ولو نارا نفخت بها أضاءت، ولكنك تنفخ في رماد. من نفخ في رماد ماذا يستفيد منه؟ Jooni tawi waɗi nii, e gila fuɗɗaa maayeede neeɓii koy. Haa hannde goɗɗo yahaali toon, ɓutti haa o arti o yeetii en toon no ɓutti. Haa hannde goɗɗo ɓittaaki ko maa tawi maa wara yeetoo en no wuli. Awa no wallahi naa ko ɓuttini ɓaawo toon. Sa etike haa aduna maa o ɓutti, a sa'oyi hoore maa ka laakara, hay a alaa hakkil. Sa ɗaɓɓii galle, a waɗii courant, a waɗii climatiseur, a waɗii fof, a waɗii kala ko fowtinta ma ka ngurndan maa aduna o. Si tawii ɓuttu ngun ko a maayude haaɗi, si a maayi a naati e qabru, a tokkondiri e ko a sertataa sonjaaku, haa ka Joomi men tun anndi, haray an ko relinoɗaa ɓuttu kon, honto ngu woni? Honto ngu woni? Jooni a ɓeydi ɗum, o yii ka hoɗuɗaa ɗon ɗum, ka danuɗaa ɗon fii yaa hoɗu. Wallahi o taway leydi. Hiɗa waɗi clé, si no ɓurni, a waɗay wula. Si no wuli, a waɗay ɓurni. Doucement, si no jaayini, a ñoƴƴay fii yo ɗan wulu seeɗa. Subhanallah. Si no wuli, a ñoƴƴay fii yo ɗan ɓurnu seeɗa. E fii, ko honɗum, ko honɗum yiɗuɗaa an si wonaa ɓuttu, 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 ɓuttu. Kono si ɓuttu ngun haaɗii ɗoo, haray ko honɗum wi'uɗen? Wallahi, yo neɗɗo sonjo haa maaya, o fotta e ɓuttu kontinay ko ɓuri moƴƴude e makko, moƴƴude e makko, moƴƴude e makko. O ɓurtinde haa maaya, o tokkondira e soñaare. Kaari woni gooto. Kono ko kala en ɗum ko hifdul awqaat. Ko yi waktuuji men ɗi, musidɓe julɓe tedduɓe, en ɗaynindirtaa, en suuɗindirtaa. En yiɗii téléphone fewnoro en alaa gaño ɓuri ɗi e men. Ɗi, mo jombi ɗi, naali ka suudu mum. On anndi ɗi no ñaama ɗum to ɓen wa ñaamata ko? Ha? Ɗi no façon ko ɓen wa suustaama lanndaade ñaama. E juuɗe ma gaa. Jooni, buy e men, ɗii ɗoo yehii ka ɓerɗe haa tawi, jooni kullu shay'in, haqqille men ɗen e yawi ɗon meɗen, ko ɗii ɗoo halfii. No jeyaa ko haɗi en waawugol janngugol e hunjagol, halfingol ɗii ko'e men ɗen e haqqille ɗen. Jooni ko yo koye majji, ko yo koye majji, ko yo koye majji. O yi'ay jooni hay karamokoojo, si masala yananii mo, yo yahu ka maktaba, yo yahu ka defte. O wiɗoo ko, o ɗaɓɓita haa o yiita. Ñoƴƴugol ɗoo tippoo lanndoo Google, wassalaamu, ko ɗum ɗoo raɗɗini, no ɓurani ɗum. Wallah. Ka. Masala, ko ɗum Google wi'i, ayna kutub. O ɗaɓɓa, o ñoƴƴa e ɗon ɓen, ɗon on ko raɓɓiri kon ko sella, ko ɗum Google wi'i. Gasi. Jooni nene ɗon ɗum nafa. On anndi no hulɓini, no hulɓini, wata ɓe accu en ɓe sukka en e ɗum haa hooloɗen ɗum ko ko heddotoo. Alaa ko heddotoo si alaa ko joomi men. Kala ko wanaa ko gire. Haa fellite alaa ko girnata ɗum. Hawten pellet to. Ɓe sukkitoya ka ɓe sukkunoo ɗon, ɓe anndaa ka sukkaa. Ɓe wi'a boni. E ɗoo boni kam. Internet on mbaɗe kadi kam, ɗo ko maa jam on. Awa khutbaaji juma si fewnditike non, o yi'ay wirde e juma. Wattara hakkille. Kay jam ɗayneede haa ɗum haa. Kala ko jonnate, nafitore yer haaju men on e mum. Tawi ɓurtin e mum. Woni hifdul awqaat. Hino jeyaa ko yeɓi waktuuji men ɗin ɗi téléphone. Ɗe yawi ɗum. Kaali yeɓaani hay huunde. Rabi'a, no jeyaa e wasaaya talabatil ilmi, woni husnul akhlaq. Taalibaajo si alaama jikku moƴƴo, ka o woni taalibaajo, haray o alaa fewndo ganndal, ko o noddira yimɓe ɓen ka diina jooni. Ɗum ɗon maa taalibaajo eɓɓo. Ko ne'itoro, woni husnul akhlaq. Jikkuuji ɗi, ɗi ne'o. Jikkuuji ɗi, ɗi moƴƴo. Si ɗum ɗon heɓaaki, haray wi'e noddugol ngol, ene, e mari ko noddire si jikku boni. Jon jikku bonɗo, no waawi yewtude goɗɗo o faama. Hiɗon gollondirde ko boni. Si neɗɗo tawii fere, ɗayɗe, janfo no himma yimɓe ɓe, hutuba o, ko aayeeje ɗen fewti wo, ko maakuuji Nelaaɗo ɗin selli wo, ko ɗemngal ngal laaɓi wo, si o gayni, annduɓe mo ɓe yi'ay ɗum ko gertoɗaa ko laaɓi. Naane, ko anndi gerto ko ngal wela o, a ñaamala. Ka, sa hibbanii ngal ɗum ngal ndaara e darɗe, yami ka. Ñaamala. Jooni, sa waɗii on khutba haa a gayni, tawi naa ko wowluɗaa kon haɗi jaɓee. Kono wawɗaa non haɗi jaɓee. An haray no moƴƴi e ɗee golle. Ko njano no waɗi ni. Toɓɓere nden fof, jamaa on faamu, janngen. Moƴƴe. Moƴƴe. On anndi nan ganndal faama. Fal ilmu wasila, laysa gaya. Ganndal wanaa ko faandaa. Ganndal ko janngal. Haram ganndal ko gaaya, ko ko faandaa. Balaam ibnu Ba'ura ɓurata mawɓe wondude e ganndal makko ngal. Ka, si tawno ganndal ko gaaya, ko ko faandaa, Banu Israil, al-Yahud, ɓe ɓurata mawɓe wondude e ɓe janngi. On yaari Joomi men nanndi ni ganndo mo moƴƴa, ka masalil himaari yahmilu asfara. Akhassul hayawanat al-himar. Joomi men nanndini ganndo mo moƴƴa, al-kalb, akhassul hayawanat. Fa mathaluhu ka mathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Kana aliman min ulama'i bani Israil fi zamani nabiyyillahi Musa. Falimadha shabbaha Allahu hadha al-alima bil kalbi? Li'anna al-ilma ghayru maqsudun dhatiyan, fal ilmu wasila. Ko ɗum ganndal ngal ɗaɓɓiranten ngal, ko fii yo en, na? Ko fii yo en, ko janngude woo sen moƴƴa, haray ganndal ngal nafaali. Woni al akhlaq al hasana. La budda li talibil ilmi an yuhassina akhlaqahu. Ɓe wiino, mujmalu ta'rif al khuluqul hasan thalatha. Huwa badlun nada, wa kafful adha, wa ihtimalul adha. Ko ɗii ɗoo mboɗi jikku moƴƴo. Wa innaka la ala khuluqin azimin, ko ɗii ɗoo tati mboɗi. Woni badlun nada. Ko marɗaa ko, kala ko wi'etee ko moƴƴere, taa maru ɗum, yottin e tagoore. Ko woni ɓe mbi'i mo, badlu annada, woni badlul ma'ruf. Wa kafful adha, lorra maa ka, wata goɗɗo wullire a, ɓayra moƴƴi jikku. Taa gollondire e gooto o wullira ma, taa heɓu o. Woni kafful adha ka, lorra maa ka, wonduɗaa ka. Fenaa, ño'ugol, ƴakkugol, aynugol, hirkugol, wakkugol. Wata gooto wullire, maadaama ko a julɗo. Jikku julɗo ko e moƴƴu, no jeyaa e jikku moƴƴo, surugol lorra mun kan e yimɓe ɓen. Summa, si an a lorrataa, wonaa ronditotooɗo lorreede. Wa ihtimalul, enen ko timmini ɗii ɗoo. So wi'i jaɓee, jaɓataa. So wi'i accee, accataa. Si wi'i non alaa, aɗa yaha, yahataa. Idan ko maa ƴetten jikku taalibaajo no jeyaa e mum, tawgol jikku ngun no moƴƴi, hara goɗɗo wullirtaa. Si yimɓe ɓen wullirte, haray a moƴƴaa. Ko waɗi so on anndi, faamen, ɗan yeggi. Kala ko neɗɗo wakkili e dewal Joomi men, baynahu wa bayna rabbihi, wallahi, si jikkuuji makko ɗin moƴƴaa hakkunde makko e tagoore Joomi meɗen nden, ko ɓe seedo kon ko ɓurno bonde ko Joomi men nden. Alaysa kadhalik? Ala sabili misal, oɗo si woni juuloowo jemma, hadihi fadila. So woni hooroowo naafila, walaw kana sawmu Daawud, yasuumu yawman wa yuftir yawman. Si tawii o fenay, o waɗday, o ɗaynay, o haldete, o humnata, ene, ɗum ɗoo goɗɗo no waawi mo waccirde ɗum ɗaa. Ko juulay o jemma, ko o hoorata ñalawma, ɓay o lorray kawtal ngal, mo lanndaama fii o, o juulay ko e jemma, o hooray, e o anndi non. Ɗum ko anndi. Fii honɗum? Nelaaɗo ɓe maakani en sonnaajo gooto hayno Madiina. Ko dartonooɗo jemma juula, ñalloowo jemma e korka, ñalawma e korka. Kono kaana yashtaki alayha jaaruha. Hari kawte e wullitoto e makko haa ɓurti. Ɓe ari non ɓe wi'i Nelaaɗo, o sonnaajo ɗoo no sifori nii ɗoo jikkuuji moƴƴuɗi. Ɗii ɗoo ko hakkunde makko e Joomi makko. Kono kawte ɗen, hino wulliri mo ko timmi Nelaaɗo. Nelaaɗo ɓe maaki, "Wallahi, fa hiya finnar." So maayi diine ɗum, wallahi, wonaa ɓe yi'i. Fii honɗum? Haqqeeji yimɓe ɓen. Naa Joomi men yaafotooɗi ko yimɓe ɓen. Mo gollondirɗaa haa wi'i, "Mi yaafaaki wo, mi yarlaaki." En e yeeso Allah, e darngal. Ko wakkilinoɗaa o, Ceerno, taa yeggitu ɗum no habbi ma. Ittoyte ko maa ka. Si a heɓii ko naatire aljanna, anndu ɗum, ittoyte on hetta. Ko ɗum si o yii goɗɗo no inna, en accii ka Allah o, en accii ton. Ɓeyda goɗɗo ɓura waɗi. Si hewtii ɗon, yaafo mo. Tawi kanko fotiino. Kono so mi ɓay tun a jaɓaali, a tooñii lan, en accii ka Allah o, a si ko min tooñu ma, en accii ɗon. O anndi no ɗum ɗon ɗo ɓay hakkunde residirɓe ɓe. Soxnaajo mi yamo ɗum. Billahi ɗo on tooña, ɗo wallahi on tooñii lan. Ɗo kono mi yaafaaki, mi accaali haa yeeso Allah o. E gasi si mi tooñe ko. En accii ɗon. Pellet le goɗɗo e ɓe tooñi. Woodi ɗo nabo ko ka. Si on ɗo nabo ɗo ko naatire e aljanna. Ittaama ɗon, oo ɗoo jonnaama, o tawayno hay si ko wuluure yaafo ɗaɓɓiranoo aduna gaa, no hitti ɓuri fow ittaa ɗum ɗon. Ko waɗi ittaama, ko tawata ko ittaa ko heɓataa ko. Ko ɗum ɗon tun kadi ɗaɓɓaa. Fewndo ɗoo ko ɗum ɗon tun kadi naɓata mo ka o moƴƴirtee ko. Jooni ɗum ittaa. Ko hanno ɗum ittee? Ko mi jaɓaano wiide yo yaafo. Mi tawno si mi wii yo yaafo ɗon haray mi jaasi, awa hannde a teddii. Ino ɗo a teddii jooni. Ɗo a teddii ɗo. A peesanaama a fokkitii aljanna. Konngol, taa yaafo. Mi yaafaaki. A wi'ataa mi yaafo, mi yaafitataako, ko waɗi mi tooña. A gasi en accii ko Allah, en accii ɗon. Jooni ɗum ɗon, si fawoyte ndaarane haa wi'ee, ko addotaa ɗum fof, no timmi ko yaara aljanna de. Kono non oo ɗoo o, a waɗunoo ko goonga le a waɗunoo, a yaafinanooke. Jooni ko maa ɗuyteeɗo, o hetta. Jooni ndaaroy ka addaa timminiree yaha. Sa addaa ka timminiree non, ay daroɗaa. Wallahi, si ɗum no laaɓanno ma, si ɓe wi'uno, wi'uno, yaafo, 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 mi torike yaafo. Laabi wuluure, haray no ɗum no hikki, no moƴƴe ma, ɓuri ɗum itta, ɗum ɗo darnu ma, alaa ka itta lonto makko. Kala mari ka itta lonto makko. Jooni sa darike ɗon, haa wi'aama ɗo, a ɗo si timmaani ɗo, hara yurmeende amen alaa ka hoore, ɓe ɗon ko ka yiɗi. Haray ko mawnintinirtaa ko honɗum naftu maa? Honɗum naftu? Hay fus. Idan ayniten ɗii jikkuuji men. Wallahi, jamaa on si wullirii en, en bonnay diina. Waɗi ɗon jikku bonɗo rondataa ko goɗɗum hitta abada. Ko hitti woo ko hitti, si bonɗo jikku rondike haray jaasi. Kaa hitta e hitta? Hittata. Ino jeyaa e wasaaya talabatul ilmi husnul khuluq. Husnul khuluq no lekki tati. Bazlun nada. Ka añan goɗɗo moƴƴere nde waawɗaa mo waɗande. Wa kafful adha. Lorra maa kan jogito ka yimɓe ɓe wullir lorra maa kan. Wahtimalul adha, ronditano yimɓe ɓen ko ɓe waɗay maa ko, muññora. Si en waawii ɗii, ko jogiɗen kon, billahi wa wallahi wa tallahi, la lajjiri yimɓe ɓen ƴette. Haala lande. Eey, o defi ko weli wata waɗ. Yo maa ko tujja maa ko. Ka, ara no weli ƴam ɗo, no defi haa moƴƴi, ko welaa woni. No weli tan haa ko waɗi. Mo ñaami ko weli kon, no anndi ko weli, no anndi kadi ka tawnoo ka weli kon non. Suuroy ko e baasoy ko e ko ɗuuɗi o, ka o ñaamunoo ko weli kon non, so welitaa ko faytataa. Ɗon anndi no woodi defooɗo. Ko yeeyetee, ñaamee, si tawii en anndi. Ɗum no woodi, ɓe tawata si soodoowo on ari, ko kañum lawɓata plateau mum, mum soodiri ɗum. Kaa ɗum alaa? Hara ko soodoowo on ara ka rangana wonɗo ñaamude, wi'a, "Ceernaaɓe, so on gaynii ɗon, mi torike on ɗum, mi plateau mum ko ɗon ɗum ɗon." Awa waɗandoyaama kay. En yeeso ɗum ka goɗɗo attola, on naatide yeeyooɓe ɗo. Tere ɓe waɗay woni ka nder ñaametee sikkuɗon ko wonaa ko weli ko. Hay fus alaa. Kono weli. Mo ñaami won no wi'a. O ƴettay ɗum o yaha o lawɓa ɗum ɗa. O saɗɗita ɗum ɗa. Ɓe waɗana mo, o ɗaɓɓoya binndo, ɓen ka binda lanni, o sooda o ñaama. O yaha. Janngo kadi o arta ɗon. E ko ko defaa ɗon. Billahi wa wallahi wa tallahi, e yanataa e wonnoore Si jikkuuji mon, men ɗin woni jikkuuji Nelaaɗo ɓe jokkuɗen ɓe, haray lanndaaki en, en yare, en toŋe, moodi, en tee, moodi on. Golle maa ɗen ɗum ɗetti. No woodi mo gollondirɗaa, wi'a ko jokkuɗaa ko deliila. No woodi mo gollondirɗaa, wi'a billaahi ko ko jokkuɗaa. Si ko ɗum naɓirtaa jam, mi yonniri. Yes. Yimɓe sifa. Ono. Ono. Ni. Si ko onon naatoyta janna, tan naato. Fii on gollondira, ka ko jaati. Enen, en dañi ɗum ɗo, enen. Na? Si enen en wayni, haray heddiiɓe, honno wi'ete? Haray noddeteeɓe, honno wi'ete haray? Haray moƴƴaani, en heɓi nayi. Jowa ɗum ɗum woni الثبات على الدين. طالب العلم، بل كل مسلم، no waɗɗii o faama, maa nde ko nde moƴƴa hannde a yeggitaaki, a yeggi. Ɓe wi'i kala julɗo no waɗɗii mo o faama ko o wonunoo kon hanki. Hikka. ليس بشيء. ماذا كنت؟ ليس بشيء. Ko honɗun wonnoɗaa hanki? Hitta. Ko honɗun wonɗaa hannde? Ko ɗun hitti ɓayra woni. Ko wonɗaa kon hannde, ko wakkiliɗaa woo, ko wakkiliɗaa. Hitti tan, ari tan valeur. Ko honɗun mari valeur? Ko honɗun maayuɗaa? E yegiɗaa ɗun? E maakike? Ko wonnoɗen ko, si ko en banndino, si ɗen moƴƴi jooni, hittataa. Si hiɗen moƴƴuno, jooni si ko en banndi, ko moƴƴunoɗen ko hittita, alaa valeur. Jooni ko en moƴƴu, ɗen moƴƴi fewndo ɗoo, nii ko ɗun hitti, ko feƴƴunoo kon hitta. Gila ɗoo kadi, hiɗen moƴƴi, ɗen wattini, hii, ɗun ɗoo kadi alaa valeur, hannde kadi hitta. Ko e honɗun maayeten? Ko ɗun. Enen, ko neeɓuɗen moƴƴude, ko neeɓuɗen moƴƴude. Yo Allah on dandu. Si en maayi ñaaleede moƴƴere, ko honɗun nafata en? Na? Ko ɓoyniɗen bonɗen fof ko bonɗe. Si Joomi men wallitike en, en maayirii moƴƴere nde, wondude e moƴƴere nde, ko honɗun lorrata en? Na? Ko hombo men non anndi nde maayata? Ko hombo anndi ka maayata? Ko hombo anndi nde maaya, no maayirta? Jooni si ɗii ɗoo fof majjanii maayoowo, hay ko honɗun o haani jogaade? Ha? E wonde ka wiide si maayoowo o tawata, مهما طال العمر ومهما طال البقاء، فآخر الأمر هو الموت. Ko juuti woo, ko weli woo, ko juuti woo, ko muusi woo, ka battane ko mayde. Jooni mo tawata ko maa maaya, ɓayri ko ɓayri ko maa maayeewoy, hari tawe ɗoo Firawna. Si tawno banndiyaagal ko accay o tagaaɗo, Firawna maayataa ɗoo. Kaa on heddori banndiyaagal ngal o waɗaali. Yaa o haawi ko min woni taguɗo leydi e kammu, ko min jeyi o. Banndiyaagal ko ɗo haani. Ka oo ɗoo so maayi, awa banndiyaagal leɗɗintaako goɗɗo ɗum. Si Nelaaɗo on e ɓurɗe moƴƴude kala ko Joomi men tagi, tawi maa ɓe feƴƴina, ɓe tawataa ɓe oo, haray ko honto moƴƴirtaa haa accaɗaa o? Ko moƴƴere honde sifortaa haa heddoɗaa o? Nden no woni? Awa jooni, maayoowo tawata maa o maaya, kono o anndaa nde o maaya, o anndaa ka o maaya, o anndaa no o maayiri, awa le ko maa o maaya, o ko honɗun jonnaa jooni? Ha? Yaa ɓe jonnaa, o kaa. Imaam, ko o jonnaa kon ko ɗii ko ngootu. Wata o won e kala alhaali mo tawata si o maayii o moƴƴaa. Taw won ko. Parce que o anndaa si naa o maayi. En faamii wona de? Taw o kala ko maa o maaya. Feere alaa maa o maaya. Awa le, o anndaa nde o maaya. O anndaa no o maayirta. O anndaa ɗum fof wirnanike mo. Awa jooni on ko jonnaa ko piihun gootu. Kala ko o wowla, kala ko o waɗa, kala ka o wona, kala ka o yaha, yo taw si o maayiino, tawa makko no selbi ɗon moƴƴi. Taw ɗum, ko waɗi mo waawi yiwde ɗon tun o maaya ɗon. Si on tino jokki duuɓi no wakkili, e ɗi essayugol tun, essaya tun maayo. Subhanallah. Haray, e jooni non, ko ko woni essayude no holli kinnagol wonde, welsinoo wonde, ɗoftoo wonde, lunndoo wonde. Ene, si a maayii fewndo lunndagol ngol, ko honɗun ko ɗoftinoɗaa kon nafata? A ɗon kon mi jonnata sen fami ay mali ko. Asabatu al haq. Ko yaa e ko finaa e ɗum, weetaa e ɗum, ɗaanoɗaa e ɗum, ñallaa e ɗum, wuuraa e ɗum. Wallahi, Imam Al-Dhahabi, ɓe janngike ka Siyaru A'lamin Nubala. On anndi deftere men ko Siyaru A'lamin Nubala. Ɓe maaki mo mi jantii ɗoo o, ko nabiyun minal umma. Wonaa paykun ka dewal joomi men jantetee e Siyaru A'lamin Nubala. Ɓe maaki ɓe gontii kamɓe Imaamu Dhahabi, 35 wuurunooɓe ɓaawo Nelaaɗo. Wonaa jeyaaɓe e sahaabaaɓe. Ko gila e taabi'iina, haa taabi taabi'iina, haa giral 500. Ɓe maaki ɓe gontii ɗon 35 wi'aynooɓe bimbi si maayii ɗoo no moƴƴi. Wi'aynooɓe kiikiiɗe si maayii ɗoo no moƴƴi. Wi'aynooɓe si joomi men wii darngal ko janngo, haray alaa ko mi moƴƴintinta. Si joomi men wii malakul mawti yo naɓe jooni, haray o waawi yonɗinaade, alaa ko o rectifiyo. 35, Imaamu Zahabi no janngiɓe ka Siyaru A'lamin Nubala. E kala alhaali no mayde dekkitiri, ɓe wi'ay hayran no moƴƴi. Wo si joomi men wii malakul mawti, yaw wi'aamo de, nii yo a, no woodi ko rectifiya, no woodi ko wattito. Kaa on aray, 35, ɓe wi'ay no ɗon no moƴƴi. Ɓe waawi. Alaa ko moƴƴintinta ma ɗon. Ɗon ɓe, ko hono regi. Alaa fuy ko mi yaata ɗon mi yelo wattude wattu. Fama, ɓe waawi. 30. Ko hombo e men suusi ɗum? Hombo e men suusi ɗum? Si joomi men wi'ii en, enen ɓe wonde jinnuɓe. Malakul mawti yaw wi'aama mi okkii mo 10 ans. Kanko tun o yettora. Si 10 ans timmii, o aray ko ɗum o hettoy. Yo wattito piiji ɗin, yo rectifie piiji ɗin, yo ƴettu piiji ɗin. No fof, so maayii moƴƴa, yo okkimo duuɓi 10 yo waɗ. Billahi, en jokkay haa ɗi timma, haray si waɗee. Ko jiiɓitunoɗen ko jiiɓetee. Ko waɗi ɓe wuuri ngurndan, ko faamaa maayee. Hay si ɓe wowlude. E ɓe wi'i, enen non, enen sunnoyde maayata. Enen no jokkirɗen nii. No holliɗen jaɓen maaye. Kaa en yiɗi no wonirɗen nii en maayu nii. Awa ɓay en yiɗaa maayude nii, holli hino ton gokkun hollay ko, est-ce que on tigi maayay fewndo? Est-ce que no nder kon wonno lannditaade? Ɓay on ko est-ce que miɗo waawi profiter? No gasa, no heddii seeɗa. Si on tigi hoccaama e ɗum, ɓe wi'i Ceerno, ɓe yaltirɗo o sama kala, subhanallah. Ɓe fini. Hari ɓe ɗon, hay fof subhanallah. Ye. Ko jelu wonɗen nande accident ji koye ɓe maayi. Ko jelu wonɗen nande neɗɗo no darii hay buy waɗaama, o crise ɗon o maayi ɗon. Haray mo ñawlori nano e ñaamo. Himo jiiɓiti aduna on fow. Kirti ɓe na. O yani naɓɓete o. Na hay so nandaake ko. Ɓe ɓe ake Alla ɓe ɓe. Hay goɗɗo no musude ɓe. Hay fus alaa ɓe. E jooni ɓe ko on mi jittante ɓe, e ko ɓe jiiɓuno e anndaa. Ene ɓe hooli ɗum tigi en, wano ɓee ɗoo 35 hoolori feccere, feccere, feccere. Hay sappaɓal ko ɓen hooli, en maaye, en hooli ɗum. Ɗon hannde en yeddaaka konngol. Kono golle men ɗen, ko ɗum holli, ko e maaya nii. Est-ce que en jaɓini en maaya, en waawi maayude nii? Golle ɗen jaɓaade. Konngol ɗi non, en suusaa wonde ɗi ɗum e yadda Islam. C'est miɗo akki. Ɗon ɗon no nasude. fentuɗo wonana, o ni kay haa o fenne bismo. En kay hakkil haa o wiya ɗon en. O kontina non feere, hay fentuɗo ɗon nani maayi. Ya, khalas, jooni o en heɓi ɗi joyi. Ɗii ɗoo woni wasaaya talabatul ilmi, fii yo neɗɗo on woni gollude ko yo maayu e mum. Hara ko nafay, ko nafa woni, maala, al hirsu ala tahsilil ilm. Lerɓa fii mooɓugol mo, hara ka leere nani, hiɗa somminani ɓay ko ganda. Ka somminan aduna, somminan gandal. Ad-da'watu ilayhi. Sa jangi fii yo waro e juuɗe ma, a jangay noddaa. Si naa ɗum, alaa ko maraaka kariya. Hifzul waqt. Waktu maa on aynaama, hara ko yeeboraali ma ndii ɗum. Kala ko bonnata waktu, ta jaɓu gollondirde e mum. Fal waqtu anfasu ma unita bi hifzihi. Wa araahu asqala ma alayka yadiru kama qala an-nazim rahimahullah. Woni tati. Summa husnul khuluqi. Moƴƴina jikku ngu. Onsay ko jogiɗaa ko landaaki forsugol yimɓe ɓen. Khamisan wa akhiran, at-thabatu ala al-haqq. Tabitay ko, e ko Allah subhanahu wa ta'ala, ɗo hawrindinta en ko, tabintinna en, gonnina, ko tabinta en barka mo, o landa e barka mo. Tawi woni ko faami e ko hawrinde ko joom no wela, kam ɗum walliti. Tawi leydi mum ɓe ɗiga faalaaka e ko o yaafu. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa Yo ko lanndi on laaɗan ko ɗiɗo gorko tawata ɗum makko yeddaani e kala alhaali. Gollirta diina si naara ko irde ɗum. Lanndaɗam. Aywa, bismillahi rahmani rahim. Lanndal ɓee ɗon ngal ɓe maaki, on woni ko wasiyotoɗen sonnaajo, maa ɗum gorko mo tawata hino mari sonnaajo. Sonnaajo on lunndoto moodi muuɗum moƴƴa, fayda e fiyakuuji ɗi o ɗaɓɓirta mo ɗin fow. O jaɓataa kadi kanko sonnaajo on gollitirde diina kan, si wonaa yer ko moodi makko forsi mo woo si o gollitira. On ɗum wasiyetee oo ɗoo gorko marɗo sifa oo ɗoo sonnaajo. Wa fi nafsil waqti, ko on ɗum oo ɗoo sonnaajo wasiyetee wawɗo nii, ɓay ɗoo maa ko ɗum jeeɗi. Haray ndee ɗoo toɓɓere kam ko ɓe yewtude moƴƴuɗo ɓen, kamɓe ɓe wi'ay, si gorko juulɗo acciraaɗo ɓeynguure, wi'aande yo ɗofto mo, o etike haa o alaa ɓe yiilude ɗoftagol mo, tawi le mo mari haqqee e dow maɓɓe ɗoftagol mo, ɓe wi'i yo darto taw o yiltitoo e hoore makko. O ndaara, o annda kanko kadi himo fawaa ɗoftaare wonande Joomi meɗen. Taw si kanko kadi himo ayniti nden fawande, himo ɗoftaade waɗɗiiɗo ɗoftagol on. Si o darano hettugol e juuɗe wi'aaɓe ɗofto mo ɓen si ɓe anndaali. Kamɓe ko ɗon lanndotoo hoore. Naa wi'ugol o jaɓaali, o yahay. So o ɗoftaaki on, o wonataa ɗon. Ɗum ɗon fof ko miiji mo faamaali no asla. Ko waɗi ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, si a lanndii a taway. Ko sonna maɓɓe woni ɓe lunndaade kon, sifa ɓen wullitotooɓe ɓurɓe ɗuuɗude, wi'aali fow. Taway si a peesindirii ko ɓeyngu makko woni ko lunndaade mo e haajuuji makko ɗi o wullitii, si ɗun peesindiraama ko woni lunndaade Joomi meɗen e Nelaaɗo on kon, a taway ko sonnaajo on woni mo lunndaade kon, majjay e nder lunndandeeji makko ɗin kala. Tawa eɓɓondiraaka. Jooni oo ɗoo, si lunndike wa Joomi men taguɗo leydi e kammu, o lunndike wa Nelaaɗo, oo no haani jikkande goɗɗo fii o ɗoftaaki mo kanko. Haray o tooñaali. Haray o tooñi. Salaf kamɓe ɓe wi'ay, si ɓiɗɗo maa lunndike ma jaɓanaali ma, ɓeyngu maa lunndike ma jaɓanaali ma, mbaɗɗateeri maa ndin lunndike ma jaɓanaali ma, ɗii ɗoo fow ko ɗi eltaali fii yo ɗi ɗofto ma. Haray ngal ko si wanaa an accii lunndaade eltaaɗo ma on. Si tawii ɗun ɗon no woodi a yi'ii, haray terto ɓe taw artaa ka Joomi maaɗa, moƴƴintinnaa hakkunde maa e makko haa gasa. Ɓe wi'i, "من أصلح ما بينه وبين ربه، أصلح الله جل وعلا ما بينه وبين خلقه." Min baabi Allah. Sa moƴƴinii tun hakkunde men e Joomi me'en, Joomi men moƴƴinay hakkunde maa e ko o tagi kon. Ko kanko jeyi ɗun, ko kanko woni ɗowde. Ko jaloyeten dartinooɓe wonta ɗoftiiɓe. Ko jala kadi yeyɓe ɗoftiiɓe wonta dartiiɓe. Ko waɗi ko Joomi men woni yiltinirde. Mo ronkondirii e mo tawata no waɗɗii yo ɗofto ɗun, yo hoyni tammo. O arta e hoore makko. O ndaara si kanko e mo ɗoftii, mo waɗɗii ɗoftagol. Si ko nii, yo toro mo awa. Si tawii kanko mo ɗoftii Joomi men, yer ko o waawi kon no timmi, haray yo termo o haa taw. Yo fewtu Joomi men, o wi'a, "Joomi, jiyaaɗo maa, sonnaajo am jaɓaa wallitu. Joomi, sonnaajo wallitu." A yi'ay jooni, himo ara ngartino, himo ara yaafino, himo ara wi'a, "Inchallah, mi neeɓi on lorrude, mi neeɓi on." Oh, yo Allah hokkan kan hakke mooɗon ton muññani la. Inchallah, ɓay mi kadi mi ɓeeta gila ɗo, yaafane lan ko feƴƴi kon, ɗun hara goɗɗo walaali hakkunde mon. Wala ɗun. Si jooni men yiltii ɓernde nden, a yi'ay kaaweeji, kono enen en faamu piiji ɗin fow ko doole en gollirte. En jeyaa jiyaaɓe ɓen. Sa ronkondirii e jiyaaɓe Joomi ɓen, hootu ka jeyɗo mo. Imam Ibnul Qayyim, rahimahullah, ɓe addi ka deftere maɓɓe Ighathatul Lahfan, ɓe waɗi misal. Ɓe maaki gooto e salafu salih, o yaltuno. E o yaltuno himo yaha kanko e goɗɗo. E kanko e ɓiɗɗo makko ɗen. O inni ɓiɗɗo makko on, "A faalaa e ɗoo ka ɗoo no ɓerɗaade?" O inni, "Awa." Ɓe haa ɓe nokku o jokkini mo e leyɗe, ɓe yewta kanko e paykun makko. O inni, "Mayu paykun am?" O inni, "Awa." O inni, "Lanndo ma lanndo, si ɗa anndi jaaboɗaa." O inni, "Awa." O inni, "Si a yaltii a yaha, a ari a tawi ngaynaako hino wondi e bareeru muuɗum ndu ne'i. Si tawii ɗun bareeru no ñaaɗi, accataa ɓeƴƴoo. Si ndu wubbanii ma, ko ɗun waɗataa?" O wi'i, "Si ndu wubbanii la, ko nii, wo mi ɗaɓɓa hay. Mi feewoo." Baaba makko o, si nde woofiima, o wi'i, "Mi ɗaɓɓa kadi won." Mi jooɗo. O wi'i, "Si nden non kadi non woofi." O wi'i, "Mi ɗaɓɓa kadi won." Ɓe wi'i, "Naa ɗun, ɓay a alaa sartu ma kaake." Naa ɗun. Ɗan ɗon waɗote won. Ko sa yii ndu fottitii e maa, ko an woni waawaani. Noddi non ma yo wi'a, "Yaa, yo mana, ko an yo tampare, jogo bareeru maa ndu. Tato yawtan ɗi." O jooɗoto ɗon, "Bismil, bismil, bismil." Haa men mo de, ndu daroo, ndu yilta ɓukkol ngol, ndu holle ɗoftaare makko kanko. Ko an e mayru woni hawra, kono jom mayru ɓe hawri. Ndu yiltoto barka ndu waalo takko makko fenƴa. Ɓay naa ɓiɗa mari sartu man kaari, na ɓukkoro. O wi'i, "Ee, baaba, ko mi faami. Ko mo faalano yo mi hoccu ɗo. Wo si a gerdii e jiyaaɗo Joomi me'en, ɓay naa an jeyi mo, naa an jeyi hoore maa, so ronkondirii fof ka jeyɗo mo on." Fewtu jeyɗo mo, wi'aa, "Joomi, hino ɓiɗɗo am. Joomi, hino ɓeyngu am. Joomi, hino, Joomi, hino." Kanko o heginay. Sa ɗaɓɓi ko wonaa ɗun ɗon, a gaynataa. Ko wasiya mo sappirte. Yo jamaa on terto haɓɓugol ɗoftaare e E ɗoo kadi ko faaki. Heɓataa ko. Si an a artike lunndaade, an jom galle ɗen a lunndike tagu ko fow. Haray ko maa heɓo e nder galle ɗen lunndotooɗo ma holle welaa. On maa heɓo nder ɗon, on ko wo leydi deƴƴa. Eey, siifo wiya so fijiri ɗum o yi'ay ka yaltirde. Inna ɗum mi lawirde, wora on koy. Anndu kono ngol, ɓay ɗum a dartude jeeɓe leydi e kam, jooni ɓe waɗay ka nder galle ma, holloowo ma, darteede moƴƴa. Wallahi heƴa. Awa, ka waɗata. Awa kay mootu ɗo. Ɗum ɗo, wiino ɓe ko musi lundi, ka ɓiɗɗo musi lundi, ka ko ɓe ko ɓillaani, waɗa ko ɓillaani, fellay mo. Ɗum no waɗi ko kaade de. E jooni, so a barminii mo, ko on ñondo ɗon. So a warii mo, on a naway ɗon. On ɗon haala ko kinta. Na wari o yaasa. Jooni ɗum ɗon no jiɗta. Jooni moƴƴinii ka hakkunde men e Joomi maa, tawa arda nii moƴƴi. Joomi, jooni, fayi, ko ɗum wonnoo bonnude. Joomi, jooni, miɗo faalaa e wallito lan e o sonnaajo. Min faamata. Est-ce que miɗo anndi noon ko min ngol wonnunoo. Kono gila jooni, kono on anndi buy e men yi'ataa e ɓeynguure mun nden, bonnere mun nden, on anndi ɓura ƴettitaade e mum. A gerday e sonnaajo maa haa ronkaa. Gerdaa e ɓiɗɗo maa haa ronkaa. Ɗuuɗaa e men anndi to woɗɗirtingol hoore mun, to Joomi men acca mo on kanko taw. Ko ɗum ɗoo salafu anndi. En faami toɓɓere nden? Ko ɗoo hootetee, wonaa waru, wonaa ɗoo ka galle. Si ɓiɗɗo maa bonii ka galle, a raɗike mo, on ko ɗoo mo moƴƴoyta. Si laaɓuɓe reedu wi'ee, yaltin mo, yo yaltu o. Taa ñammin, taa ñammin mo ɗoftaaki. An men a ɗoftaaki, jooni men ñamminde mo ɗum. Ka, e jooni si yaarii non, si tawii mo ɗoftaaki ñammintaake, an a haani ñaamude a resa. A yaga haani ñaamude. Awa idan ko ndee ɗoo toɓɓere woni raɓɓiɗude nden. Kala ko ronkondirɗen e wontirɓe ley meɗen ɓen, ndarten wontirɗo dow men on hakkunde men e makko. Si ɗon no yuɓɓiti, watten. Si en wattii, fewtinen kadi e makko. Fii non jooni wonɓe ley ɓen, wallahi wa billahi wa tallahi, a yi'ay ajabal ujaabu. Sa rewaali e ɗum, a yi'ay kadi ajabal ujaabu ukhra. Faami kadi? Wallahu a'lam. Assalamu aleykum. Goɗɗo moƴƴi ɗo, kanko taw ko toomayanke, leñol toomayanke. Makko buy, alaa e diina. Inchallah, ko tori du'a. Lanndal kitengal ɗon, ngal ko woni ñaawoore, bosnaaɓe jilbaabu waɗde kuule, wonande sunnaaɓe julɓe. Eywa. Na, jooni lanndal hikma non ngal ɓe ɓe maatiraa ko toomaaɓe toriiɓe du'a, si kañum no tuubinaa Islaam, e siɓɓe muuɗum ɓen alaa jaɓude naatude, maa ɗum naatuɓe ɓen alaa tabitude. Haray du'a no ardinee e ɗum. Kono no woodi ko du'a on yaadata e mum. Si en yeggitaali, Tufayl ibn Amr ad-Dawsi, radiyallahu anhu. En anndi nde Tufayl ibn Amr ari jaɓi Islaam e juuɗe Nelaaɗo, acci Daws, tawi ko wahiid Daws jaɓuɗo Islaam. O arno o wi'i Nelaaɗo, ɓay mi jaɓii Islaamu, mi yii nafoore nden, miɗo faalaa yo newnanan mi hoota ka amen, mi nodda ɓe e oo Islaamu goongaajo ɗoo. Sabu Dawsu ɗoo gooto anndaa ɗum ɗoo. Nelaaɗo ɓe maaki, yaw yaa Tufayl. On anndi ɓe wi'i noddanoowo Joomi me'en kadi ko non. So o heɓii halal e da'awa on, wanaa e yimɓe ɓen o hootata, ko e golle makko ɗen, hakkunde makko e Joomi makko o hootata. Alaa ka hootee sinaa o. Si wanaa ɗum e fowtataako. Kala ka lagiri e golle maa ɗen, ndar ko golle maa ɗen hakkunde maa e Joomi maa. Si no moƴƴi, ɗa anndi si ɗa moƴƴi, si o moƴƴoniri, si a torike ko o waɗata. E jooni, si a moƴƴintirii ɗon a torike mo, a yaa ko haray ko. O anndi Tufaylu ari howti Daws. Tawi yimɓe ɓen no woodi, yiɗugol ngol no woodi, faale ɗen no woodi, kono tawi ko wi'etee kon asaaliibu da'wa wa wasaa'ilu da'wa, Wa fiqhu da'wa, tawi heɓaaki tawo e juuɗe makko. O ari o nodditi Daws. Tawi kala mo o waajotoo e Daws, ko wi'ugol an, "Inna kalama alayya haram hatta tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah." Ko raɓɓiɗi ko, onon Dawsu ko, ta gooto non tukkaaka, ta gooto hiwora. Mi hiwrataako ko, mi gollodirtaa e gooto. Si wonaa accituɗo rewugol sanamugol ari tawtinmi e diina ka mi ittoyi Makka ka. Mo waɗaali ɗum, haray men gayniri. Jooni non ko a jonnataa ñaam, a jonnataa yar, a ñawndataa, habboraa. Sa waɗaali en gayni, nafataa hakkunde maa e o. Kaanano. On tigi na, a, Tufayl. A gasi jooni e wi'i ɗum. Jokka aduna, jokka aduna. Jooni waɗa. Ɗum alaa, ɗum lorrata. Jooni hay mbeɗa hakkunde men si mi jaɓaali, a sinanna ɗum, jaɓataa. Jooni en jogita moƴƴi. Bon, Dawsu foppu salodinde worɓe. Tawi fof tora ɗo o, si wayi fotti e goɗɗo no wi'ude, Tufayl mari ɗo no wi'a, sa jaɓaali ko o wi'i kon, haa yo waynondiri. Min ni men gayni ɗum. So fotti wi mo gayni. Ɓe saaki ɗum ɗo, nda o yahay. Tufayl noddi haa Dawsu buuɗi. Hay ɓeyngu makko jaɓataa. Da'awa no woodi no yaara. Mo a alaa doole e mum, taa hollu mo doole. Mo doole ma marsataa e mum, taa eɓɓu. E ɗum no nafataa. Tufayl wi'i, onon on fof ɓay ɗum o yeddii Islaam. Jooni ne halkay on fof on. Onon, mi yahay ka Nelaaɗo ɓe toro jooni ne. Bonna dimo mo fof. Ɓe wi'i, yaw. Tawa, men jaɓa. No ardiri no wela jaɓa. Few. Tufaylu hooti Makka tawi Nelaaɗo. Ɓe Nelaaɗo, ɓe Makka jaɓa. Wo Dawsu fof yeddi Islaamu, jaɓaali. Mi fanni, mi wowli, mi wowli haa mi ɗonki. Fof yeddi Nelaaɗo. Udu Allaha alayhim. Toree Joomi men saa'i lekke dow maɓɓe. Nelaaɗo on wi'i, Dawsu jaɓaali, wo ɓe jaɓaali. Nelaaɗo on ɓe yilti jonde ɓe, ɓe fewti qibla, ɓe ɓanti juuɗe. Ɓe maaki, "Allahumma hdi Dawsan wa'ti bihim. Allahumma hdi Dawsan wa'ti bihim. Allahumma hdi Dawsan wa'ti bihim." Laabi tati. Ɓe inni Tufayl ari, o ari. Ɓe maaki, "Irji ila qawmika ya Tufayl. Warfuq bihim wad'uhum ila Allah." Ila, o wi'aali dey Nelaaɗo, daawa makko on hari no satti, kono Nelaaɗo sappinanii mo ko haɗata jaɓee kon, adabu rifqi. Ɓe maaki, "Hootu ka yimɓe maa ɓe, newoɗaa e maɓɓe, waɗaa doy, yewtiraa ɓe doy, faaminiraa ɓe doy, noddaa ɓe non. Si a newike, si nodduɗaa, jaɓete. Sa newaaki ka noddaa ko Tufaylu fii ko a sahaabaajo, ɓe jaɓataa." Jooni enen simple miiku, hay julde mum gaynaa sellude. No waawi noddaade haala ñaame jaɓee. Sahaabaajo ko waɗi no jaɓa, Nelaaɗo ɓe maaki yiltu yaw moƴƴina. Warfuq bihim wad'uhum ila Allah. Ɓayri Tufaylu arti wi, "Ah, Nelaaɗo ɓe maaki koye mi newo jaka. Ah, non mi nodda. Ah, inchallah, jooni mi newoy." Wallahi, koye ngol laawol o arti, o noddi Dawsu fof, ko jaɓi Islam. Is Abu Hurayra ko ɗum jaɓi Islam ɓe yaari ma. Ɓe yaari ma. Na arno ko noddi on noddi ɗo jaɓa. Na o arno noddi sala. E jooni koye daawa o woni kaka ka nodda. Ka nodda. Jooni o ko wasiyoto ɗen, tawi ɓe nanata haala tan, ka jama feƴƴinana ɓe. Yo ɓe ngartu usluubu daawa on taw. Ko jaɓiri neɗɗo on hari mo tonko. Yo ndaaru kanko ko honno o jaɓiri, ko honɗun jaɓiri mo. O ƴetta ngol laawol, o yaara ngol jaɓi. Yanga seytaane. Ko ɗum ɗon, ɗum waɗa ɗo, du'a on tun. O yiɗira ko toyte haa gayni ka. Ɓe haaluno ɗon. Ɓe maa ko yawtu jawdi ɓe jaɓe. Na? Ɓe wi'i ñawo. Non, non, ɗa. Yo ɓe ndaaru ngol laawol ɗon kadi no gasa. Ɗon ɓura ka yaawo. Ɗum ɗon woni lanndal aranal. Amma lanndal ɗimmal ngal ɓe maaki hawtindiren ɓe. Woni ko honno ñaa sonnaajo waɗɓe jilbaab, hijaabu shar'i, yo ñoowu conci waɗɗi couleur. Yo waɗu sonnaajo waɗu conci waɗɗi couleur, hada mahallu khilaafin bayna ahli. Mo hooti e deftere wi'eteende Adillatu Wujubil Hijab wa Radd ala man abaha Sudur. Ɓee ɗoo Docteur Muhammad Ibrahim, oo ɗoo Ismaila Al Muqaddam, hiɓe waɗi toɓɓere nden. Ɓe maaki aslu hijaabu shar'i. Ko ɗi siforanoo kon ɲande ɗi tippi ko ɓaleeji wonunoo. Ko ɗun seediiɓe ɓen wi'i, sonnaaɓe ɓen weetuno ɲande farlaa hakkunde futuro e geeƴe, ɓe fini bimbi tawi ka anna ala ru'usihinna al-ghirban. A sikkay hiɓe ronndii colli mboolo, ko ɗun ɓuuɓi ɓe. Holli asli jilbaabu sonnaajo ko ɓaleejo, ko ɗun woni ko anndaa. Jooni non, taw si ko wanaa ɓale kon no harmi? Ɗun woni laawol. Wi'ooɓe ɓen harma, ɓe nattay asli on e conci ɗin, ko dagagol haa nasu ara harmina. Wi'uɓe ɓen sellataa waɗugol ko wanaa ɓale kon, ko nde tawnoo no jeyaa e shuruutul hijaabi shar'i, alla yulfita al anzaara. Tawgol jilbaabu on no jeyaa e sarti makko yo won shar'inaaɗo, haa ko yeƴƴintintaa ndarɗe ndaaroowo. Ko heɓaa kon non ko tawata yeƴƴintintaa ndarɗe ndaaroowo ko ɓaleejo mo cuɗaaka. On no sarti on timmii e makko. Kala ɓornaaɗo ko wanaa ɗun, tentii fewndo ka ɓale on attaa anndeede ɗo tabitiri ɗoo, mo ɲo'ii mo alaa huunde haa ko couleur goɗɗo goo, haray o wi'ii yo ndaare ɗii ɗoo kadi. Ndaare oo couleur ɗoo kadi. Ɗon haray o noddii fi'lan, hay si o noddaali qawlan. Jooni non, no jeyaa e sarti hijaabu on, taw si o ɓornaama, o noddataa ndaare. Couleur on no nodday kaa noddataa. Si en fottii nodday, haray en bonnii sarti. Ida fasada shartu, fasada al shurutu alayhi. Si en fottii bonnataa, haray al aslu fil libaasi al jawaaz, en harmintaa ko nder asli dagini. Jooni ko ɗoo wonɗen ndaaru. Gooto fof embere golltinal mum ngal, e hoolagol ko wi'aa, e yiɗugol waɗantee ɗoo, e ɗaɓɓugol baraaji ɗin. Ko ɗoo woni ndaarude waɗa. En wi'ataa waɗataake few. En wi'ataa waɗete few. Wi'uɓe ɓen no selli few ko dalil asli on ɓe jogii. Wi'uɓe ɓen sellataa few ko sharti wallinanaaɗo hijaabu on. ومن شروط الحجاب الشرعي المذكورة حتى عند الشيخ الألباني رحمه الله أن لا يلفت الأنظار. Jooni non hijaabu waɗe accii ɗun ɗun woowaama haa gite accii heƴƴitaade jooni e buumi no buumiri ɓaleeji kaa. Si en addii ɗoo kadi couleur goo, hay si o woowoyte, o nodday haa si o woowoy. Jooni non heddagol en ka asli ɓurataa en fowtirde. Ko waɗi kala ɗoo ko waɗuɗen yo laaɓan en. Si en waɗii ko wi'aa ko, wallaahi Joomi men ndartoyay si ko no o wi'irnoo non. Jogitoɗen on haali. Si en waɗii ko wi'aa ko, Joomi men ndartoyay si tawii ko fii mi wi'ii waɗirnoo an. Si tawii ko fii Joomi men wi'ii, sikke woo alaa, a ndartataa si naa no wi'iri non. Ka, ko ɗoo wonɗen, en alaa farlude e huunde, ko ɗii ɗoo konnguɗi ɗiɗi waali ɗoo, yo en ndappu, ndappola, ɓe ɗon, ɓe tawa e jooni mum ɓe jiɗi. Allahu taala. Ewa. Lannda hikkiten ɗum ɗon. Yani, yani o hukmul istimna. Al istimna. Naam, haray lanndal tammal ngal e ngal wonde daraade mo ngal lennilaaɓe. Maaki ko honno woni ɲaawoore al istimna? Ko honno woni al istimna fi lugha al arabiyya? Woni ko nde neɗɗo jogii ko tuuyo mo alaa ka hunta tuuyo muuɗum ngon, etagol huntirde tuuyo muuɗum, tuuyo wonkii kin, waɗira ɗum junngo muuɗum ngon. Woni al istimna. Woni on anndi al maniyu, al istimna woni talabu ikhrajil maniyi, ko ɗon istimna o etta. Jooni non neɗɗo on yo waɗir ɗum junngo mun ngon fii yo tuuyo ngun iwu. Si en dartii ka Azzawaajir min iqtiraafi l-kabaa'ir lil Imaam Ibn Hajar al-Haytami, Hiɓe jantii minal kabaa'iri al-ithmi.